Ssalam ɛlikum, axir fell-awen. Ad nettkemmil deg usefhem n lxedma i ilaqen i tejnant di lweqt-agi n tefsut, imi tebda tfetteḥ tejnant. Nesken-d ɣef tyerza, nesken-d ɣef ufras, tura ad d-nesken ɣef uceddad n ddayla, u ad d-nernu ad d-nefk kra iwellihen. D ayen ara d-neḥḍer tura akked ufellaḥ mi ixeddem. Dɣa ad d-nfaṛes kan tagnit imi ddayla attay illa wanda tefteḥ. Dagi di lxedma n ddayla nessefhem-d belli aɛric ur ilaq ara ad yeɛlay mliḥ. Wali kan dɣa dagi, afellaḥ ad isexdem kan akaju yesɛan 30 neɣ 40 isuntimen, ad yali fell-as, yewweḍ i wakken ad yexdem lxedma s sshala. Ass-agi d aceddad. Aceddad ilmend akken tabagiṭ-agi ad s-tbeɛ irẓwi. Axaṭer ddayla ma teǧǧiḍ-tt weḥd-s ad truḥ ad tali ad s-tbeɛ aɣanim, ad truḥ ɣef sawen. Nutni, ifellaḥen, xeddmen-as aceddad-agi i wakken ad tcudd ɣef irẓwi. Xeddmen-tt ɣef rebɛa leǧwayeh dagi, ad d-nettwali maḍi xedmen d les étages irẓwi. Ad tt-idewwer akka n wanka, umbeɛd ad tt-icudd s lxiḍ, s plastik d nnilu, mebla ma iḍurr-itt, mačči d win ara tt-iḥerṣen. Ur tetteblisi ara ṭṭejra. Atay tagi i d-ifuk d ifessawen-agi. Ddayla ur tettemyučč ara akkagi, imi tesɛa littseɛ, kul ageṭṭum iruḥ deg umekkan-is. S ukaju-agi, ad yali kan, ad yaweḍ s sshala. Wali yeɛni lxedma, ha-t-ah, akaju d ayen fessusen, d ayen ǧehden. Netta ad yaweḍ, ur yettɛelliq ara iman-is am iɛeryac-nni i nettwali deg yexxamen. Ha-t-an ad tt-idewwer, imi ageṭṭum-inna yelqaq, yeɛni yetterḍiḍ-is, ur yelli ara d asɣar yettruẓen. Netta iserreḥ, ihegga-d plastik ar lǧib-is, igzem-iten-id. Wali, ha-t-an amek i yeddawar ddayla. Nutni serrḥen di lxedma, tewlen. Wa t-idewwer ɣef sin iberdan, umbeɛd ad iqqim uceddad-nni. D ayen yettaṭṭafen lxedma, yetteḥwiǧin ixeddamen. Dɣa tagi gar lfaydat n wuẓu-agi n ddayla, imi d yiwen, yeɛni uḥric di tfellaḥt i d-ittkriyin lxedma i les jeunes-nneɣ, am akka i d-nettwali. D awal i t-id-yewwin, umeɛna ahat ilaq ad d-nini belli ula d les jeunes-agi-nneɣ yetteffɣen ar tmura n berra, am akken d-ḥekkun di Lispan anda teqwa tfellaḥt, d ayagi i xeddmen. Ihi lḥaǧa yessefraḥen imi ad nwali akka ilmeẓyen-nneɣ a xeddmen di tmurt-nneɣ. Tafellaḥt d yiwen n weḥric i d-ittaken lerẓaq, u diɣen i yesɛan lfayda imi ixeddem-d lxedma-agi imi qqaren lxedma direct di tfellaḥt, u yernu xeddmen diɣen wiyiḍ am wid d-ittaken, yeɛni ttawil n tfellaḥt, dduzan akk i txeddem tfellaḥt, neɣ d l'engrais, neɣ d iqubac, d lemqes akked ttawilat. Asmi ad d-tewjed diɣen lɣella, les commerçants ad xedmen, ṣṣḥab transport ad xedmen, akka i d tafellaḥt. Taqerrumt, taqerrumt, yiwet, yiwet, aḍref s uḍref, si ṭṭerf ar ṭṭerf, arma ɛeddan-d akk ɣef tqermin-agi. Tagi i wakken ad isellek lxedma. Asmi d-nwala akkagi, ad d-nɛeddi ciṭuḥ ɣef ddayla, ad d-nwali anda akka tewweḍ. Di lḥamu-agi, diɣen ɛla ḥsab kul yiwet ddayla, amek tmeqqer, amek teǧhed. Tella tin mazal am tagi terqiqt ciṭuḥ, ma ad nwali ar yixef-is, mazal ur teftiḥ ara mliḥ. Ma d ddayla-agi i yellan rrif-s, tagi imi tzur, teǧhed, ad naf ula d imɣi-ines imeqqer, aɣedduy meqqer. Ar fsawen-agi tessaweḍ irmi ula tebda txeddem-d iyuza n tẓurin. Yella wanda d-ffɣen iguza n tẓurin. Gar ttawilat diɣen i ilaqen di ddayla, akkagi ad naẓ ar zdat-agi, ad nwali imi ad tt-heggin i lḥamu unebdu. Ddayla-agi ad teḥwiǧ tissit, ad teḥwiǧ aman. Atay heggan-d ityuten n waman i sɛeddan deg yigenni, d ayen ara d-nwali zdat-neɣ. Dagi ad nettwali iḍerfan, ad nettwali ixeddamen diɣen akessar-ina, imi mačči yiwen uxeddam kan i ilaqen. Atay utyu n waman i sɛeddan deg yigenni, i wakken ur ten-ittḍurru ara di lqaɛa, ad ɛeddin s utraktur neɣ ad lḥun mebla ma kraẓin atyu-agi. Wagi ad t-awin rrif rrif, atan amek ay iruḥ rrif rrif, alamma d anda yella ubaraj n waman di ukessar-ina. Mi ara t-awin akka rrif rrif, tagi d atyu azuran i d-ittawin aman deg ubaraj. Ad nettwali, atay ubaraj dɣa zdat-neɣ. Abaraj d imecṭuḥen i xeddmen ifellaḥen akka rrif iɣeẓran, rrif tregwa, neɣ maḍi deg uɛerqub, ad s-d-ixdem targa ar dinna, i wakken ad ijmeɛ ṣṣif n waman ara yaf deg unebdu. Mi textem lɣella-ines, ad teḥwiǧ aman i wakken ad timɣur. Iɣeẓran-nni yettazzalen umayna, ifellaḥen xeddmen akkagi ttawil n waman. Syagi tura ad d-iruḥ utyu-ina azuran, ad d-yawi aman ar dagi, wakken ad issufeɣ aman-agi ar ityuten irqaqen. Atay ad d-nettwali ttawilat-agi n leɛyun, tabernint. Syagi, d ayen ara iruḥen akkagi syagi, ad ɛeddin, ad tebɛen iḍerfan-agi, u kul ṭṭejra ad s-yexdem ayen imi qqaren les goutteurs, d ayen ad d-isseɣlayen aman, ɛla ḥsab kul yiwen s wacu yezmer, aman ad d-ɣellin am akken d ageffur neɣ d tiqiṭirin, sya u sya ɣef ṭṭejra, kra n 50 ar 60 isantimen, s ǧih u ǧih. Ṛṛubini-nni kul yiwen s wacḥal i d-ittak n waman, ahat yiwen nnefṣ n litra i dqiqa, yiwen litra, ayen teḥwaǧ. S iwellihen-agi n tfellaḥt d wayen i ilaqen di lweqt-agi n ddayla, ad ken-neǧǧ di lehna, ar timlilit nniḍen ncallah, fi laman.